Before e di acknowledge sel event el mla er ngii el tutau sel sailing. Sponsored by DAFAS, PSA, One Reef, Koror State, me a Nick DSQ. Coming in at fifth place, Shin Ryokyu Idip. Tiang, ngkang a 11 a rekil buik, buik er a Ngchesar. Fourth place, Warren Sword. Ngka a 12 a rekil buik, buik er a Ngeaur. Third place, mlo er a kang 15 a rekil buik, buik er a Ngatpang, third place. Ia, second place a mlo er a Kai Umemoto. Ngka a 10 a rekil el buik er a Beliliou. E ngike el ngiluu a kot el place sel sailing a Seniu Idip, ngka a 13 a rekil buik, buik er a Ngaraard. Airai, let me hear you scream. Can you hear me? One more time, Airai, let me hear you scream. All right, Koror, let me hear you scream. We gotta work on that. We gotta work on that. Yeah. Why you're not on the boat? Hey, we're not invited. What boat? el ousemeriar. Oi, obelekau. Kol ngar er ngii a mengeltengat, kol ngar er ngii a di mo aika. Di kmechur el di ua ia lak a ngerang. Bai de rengul a mengeltengat, a mla metik er a demerek, e diak lodengei el kmo ng oi me ngak a merek. Rael, rael, melebedel, e kumdasu er a ngar er a mong. Sel kurael, rael, melebedel, e kumdasu er a ngar er a mong. Se er a mengedel, lullachang e kau el ker a ngklir. Ak kora kmal di ilisngei el kora kmal di meisngei el melereklir el osiik olker a ngklir. A kumes er ngii me di de a medal e ng dechor a bkul a daob. E a kumes er ngii me di de a medal e ng dechor a bkul a daob. Se er a mengedel, lullachang e kau el ker a ngklir. Ak kora kmal di ilisngei el kora kmal di meisngei el melereklir el osiik olker a ngklir. Se er a mengedel, lullachang e kau el ker a ngklir. Ak kora kmal di ilisngei el kora kmal di meisngei el melereklir el osiik olker a ngklir. E a kumes er ngii me di de a medal e ng dechor a bkul a daob. E a kumes er ngii me di de a medal e ng dechor a bkul a daob. Se er a mengedel, lullachang e kau el ker a ngklir. Ak kora kmal di ilisngei el kora kmal di meisngei el melereklir beluu el iliuetl er a double chellins a debel. Beches el sel beluu el okers a rechad el ngii el bebekii. Eong le ng ngoiteu a chelechang, meringel a oliil. Me ng ngar er ngii a chimo el basio el ungil el oilau. El di mseng a lekesei el mo tutau. Lus omloik me a omilil e mengiil er a lluut. Obesang el meang a chisel beluu, ngar er ngii a omsang el ngii. El belbal a chetengakl a loldak a rengmekau. Obesang el meang a chisel beluu, ngar er ngii a omsang el ngii. El belbal a chetengakl a loldak a rengmekau. El sel a beluu a kldmokl e ungil, e a rechad a sekedengul. Te bekururau er a rengmuteling er a beluu el ta er ngii. Me a rebeldekil a dmeu a rengrir el ungil uldesuir. Obesang el meang a chisel beluu, ngar er ngii a omsang el ngii. El belbal a chetengakl a loldak a rengmekau. Obesang el meang a chisel beluu, ngar er ngii a omsang el ngii. El belbal a chetengakl a loldak a rengmekau. Obesang el meang a chisel beluu, ngar er ngii a omsang el ngii. El belbal a chetengakl a loldak a rengmekau. Sel a beluu a kldmokl e ungil, e a rechad a sekedengul. Te bekururau er a rengmuteling me a beluu el ta er ngii. Me a rebeldekil a dmeu a rengrir el ungil uldesuir. Obesang el meang a chisel beluu, ngar er ngii a omsang el ngii. El belbal a chetengakl a loldak a rengmekau. Obesang el meang a chisel beluu, ngar er ngii a omsang el ngii. El belbal a chetengakl a loldak a rengmekau. So Me a mlo debekelior, e ak di obengkem el di melemolem, me ak iakso er a buil me a bduch er a eang. Di melemolem, me ak iakso, ua llechum el di ngar er ngii a ta er kau. Obengkem el mo er a ringel mesiik, me a mlo debekelior, e ak di obengkem el di melemolem, me ak iakso. Check. Sound check. Sound check. Ladies and gentlemen, coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge. I am your host, the captain, Iraia. Let me hear you scream. Koror, let me hear you scream. Stand down, stand down. We're still fixing our betel nut, and then we're gonna start our race. Once again, the Palau Boat Racing Association proudly present the 38th Independence Day Boat Race. I am your host once again, the captain. Look alive, look alive. Uaisei me ng dirrek el link er Okay, sulang e Bet. Di de nguu tia el techall e bo de recognize a sponsors er kid er chelecha el 30th Independence Day Boat Race. Ngar er ngii sel Palau National Government, Surangel and Sons, IPNE Palau, PPUC, Palau Shipping, Blue Bay Petroleum, Eurasia, Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, House of Delegates, sel JGA and HR Committee, House of Delegates, CPC and D Committee, House of Delegates, BIF and Delegate Tellei, House of Delegate, HS and CA Committee, House of Delegates, NR&E Committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, Koror State Government, Senator Salvador Tellames, number 3, Edwin Ongerung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9. Tia el boat race a live through TMC, e dirrek el ngar er a Ngerel Belau, e dirrek el Eco Paradise a link through Palau Wave Radio. E kede mal merek a sulel a daitorio er kid er a tengakl el President Surangel Whipps Junior, me a cabinet er tir, er tia el donation er tir me a boat race er chelecha el 30th Independence Day. Thank you. Sel momes el bedul a medal a Imeliik, mo bult el mer tia kid. Kom mes a skoki, sei a skoki el merael mei. Skoki el merael mei. Ngar er a bebul a Imeliik el merael mei. Se drone er a Ashley. Se mo three times, le ngalek er a bebul a did. Every 6 minutes, e te mle ngalek. Somiu el oldars e chimo miu el te mla siasing. Kede dirrek el kmal mereng a sulel sel obis er a Senate, el tir a dirrek el uchul tirka el delad me a redemad tirka el mechuodel a ngar tia kid el tento el ngar er a uchul a did, tirke el special el ngeleked me a rechedad el ngar er a disabled. Thank you, House of the Senate. Ng Senate Office, Beverly, okay. Ladies and gentlemen, lend me your ears. Coming to you live right here at Palau, Japan Friendship. I am your host, the captain. All right, let me hear you scream. Koror, let me hear you scream. The Palau Boat Racing Association proudly present the 30th Independence Day events. E kulturk, e di ktelel a ngklel a Rubak el Ibedul me a Rubak el Reklai. E sel kot el ngar er a bab el sengk a mo er ngii el ngar er a eanged. Me a le mesaod er tia el klebokel el beluad me a ungil a eanged. E kmo a chelekuing el mo mesang a daitorio er kid, Mister Surangel e bo lopen er tia el program. Alii! Happy, oh, se mekerang. Happy 30th. Ng kora merael mei tia el skoki me ng di kmedu el kede mo mad. Ng di kede merael di nguu tia el techall e mo sus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau me a rebek el chad er Belau er tia el tokubets el sils er kid el mla mo okedei el rak er a de celebrate er ngii. Kid a dirk mo lotkii sel first el Independence Day, sel taem e Captain e kede mla er tia el mera ert e race. E se te diak sal ouchais er ngii, ng di kuk uase sel dengar er a race e ke medengei el uase ng di kodall a ulebengelel. Le ngii el ngar er ngii sel rengud el uase we're all out, nothing, ng diak el kirel ngar er ngii el kora bo demedakt er ngii. E a kumerang el uase tirke el mle ulebekid er a irechar el ulemerang el uase a Belau a sebechel el mo ileakl el beluu, ng sebechel di mo ngii el mengedereder er ngii. Tirke a mle blekebek er a bderir e dimlak el medakt. Me a uchul e chelecha el sils e kede celebrate el 30 years of independence. Me kede mera el mereng a sulir tirke el ulemuchel er tia el vision er a ngar er a mo el mei. E kid a di soad el ouchais el uase chelecha el week e kmal betok aike el kid a dmak e celebrate tia el independence. Tia bai kirel mo Independence Week. Uaisei? Me ng chelecha el tutau e mla er ngii sel race er a klaiungad er a rat. E kede kmal dirk mla merek el mesterir a rengeleked el kuk ngar er a klaiungad er a sailing. E kede mera el congratulate er tir er a sel klemeriarreng er tir el lmuut el olekiis er tia el ngii a di bla doruul er ngii er a irechar el mei. Ng diak me de mesterir a plot tirke el mekekerei el chad el mla er tia el klaiungad er a bekall. El ita sils er tirka kid el kmal di chad er a daob el ngar tia el kmal diak el kora medakt. Oi. Me kede mereng a sulir er sel rengrir el sorir el compete e semeriar el celebrate el obengked er chelecha el sils. Tia kumerang ochotii sel klemeriarreng er kid, me sel bltikerreng er kid er tia el beluad er a beluu er Belau, me sel kltarreng er kid. Dirrek el klukuk, e ng mo er ngii a techelled el mo omterir a remechesil Belau el kuk celebrate er sel 31st, tirke mla, tirke bai uleak uchei er kid me ng 31st el Mechesil Belau Conference. E kede mera el congratulate er tir, e a klukuk e te mo mesaod a tekoi er a health me a wellness. E dirrek el osisiu el taem a kuk sel tutau el mo er a kebesengei, e ng mo merael sel Jam Fest. Kuk techellir a remekekerei el chad el mo er a se ng Ernguul part? Ernguul me te kuk ngar er sel Jam Fest. E a October 1st, e kid a mo er a Ngerulmud, e betok a activity er kid er a Ngerulmud. Ng di omuchel er a tutau e kede open, e dirrek el mo er ngii sel Future Leaders Conference. Conference er a re youth. Oi, kede kuk mo orrenges er tir el uase ngera ikel uldesuir el kirel a klukuk er kid. Adang. E kid a kmal medengei el uasei a beluu er Belau, sel denguu er a 1994 el mei er chelechang, e kede mla mesa keizai er kid el mla orrengeriakl, kede mla mesa tia el klekerngel me a sebecheklel a lukel a klengar er kid, el kumerang el uasei kede mo mengeteklel tia el taieiol el kirel tia kid el tekoi. Ng kired el dmeu a rengud el kirel. Kede dirrek el mesa skuled me a hospital er kid el mla lmuut el mo mesisiich. E kired el lmuut el melemolem el melisiich. Di chelecha el ta el Sunday, e ng mera el kired el di oldak a rengud, melisiich a rengud, e oba kltarreng, e oumerang el uasei a beluad a kirel ultuil er a klisiched, e dirrek el soad el nguu tia el techall e mereng a sulir tirke el tir a sechelid. And I want to take this opportunity and thank our diplomatic partners. Because without them, our success would be limited. They have helped us build bridges, build roads, build airports, improve our healthcare and our education systems, agriculture. All of these things have helped contribute to the betterment and the lives of the people of Palau. So we say thank you. Kom kmal mesulang. So, me de nguu tia el techall, e dochotii a klou el omengull me a odanges el mo er tirke el mla mengeteklel Belau er a ngar er a mo el mei. E dedak el lmuut el omakes el merael el bedul uchei el oba kltarreng me a budech. Kom kmal mesulang, e a Dios el omekngeltengat er kid el rokui el chad er Belau me tia el beluad. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a daitorio, Mister Surangel Junior. Once again, I am your host, the captain, coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge. All right, let me hear you scream one more time. Koror, let me hear you scream. Kmal mesulang, kid a mo er a event er kid. E kisa ngike el secretary er tia el boat race, e domuchel. For the non-Palauan speaking, let me welcome you and let me thank you for coming. I am your host, the captain. Welcome to the 30th Independence Day, the Republic of Palau. Welcome. In few moments, I'm gonna fix my betel nut. We're gonna start our boat race. Look alive! Look alive! Let me hear you scream! Just for your information, ladies and gentlemen, we are live by 89.9 P-Way Radio and TMC. Also, you can check it out on 24, channel 24. Once again, we are live. TMC and EPFM 89.9. Correction coming from the, this signature is from, but look nice and be nice. This is our new motto. Correction, 87.9 P-Wave Radio and Channel 38. Channel 38, TMC. Check it out on your YouTube or your phone. Once again, ladies and gentlemen, let me welcome you. Coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge. I am your host, the captain. All right, one more time. You ready? Airai is sleeping. One more time, Airai, let me hear you scream. One more time, Koror, let me hear you scream. Yee-haw! Once again, Palau Boating Racing Association proudly present the 30th Independence Boat Racing. Sound, sound, my. Once again, a le de lmuut el recognize our sponsors er kid. Ngar er ngii a Palau National Government, Surangel and Sons, IP&E Palau, PP PPUC, Palau Shipping, Blue Bay Petroleum, Eurasia, e sel domes el bedul a Imeliik, e te sel ongedei el lap er tia el skoki el merael mei. Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, House of Delegates, sel JGA and HR Committee, House of Delegates, CPC and D Committee, House of Delegates, BI, House of Delegate, HS and Delegate, NR&E Committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, tia kid a skoki el merael mei, ng mla chengelakl, Koror State Government, Senator Salvador Tellames number 3, Edwin Ongerung, Palau National Olympic Committee, Echo Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9, Senator Tops Sungino, sel Senate Office, el tir a dirrek el sponsor tirka el senior citizens me a re disabled. Tia el 30th Independence Day Boat Race a sebechir el omes er ngii live, e dirrek el orrenges er ngii through 89.9 and 87.9 Echo Paradise. Thank you. Once again, ladies and gentlemen, coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge. Behind the keyboard of Kukura Edu a ngar tiei, a lungil a ngerel a captain. Okay, we're calling out for the first race. First race, category 1, utility 3, two laps. Boat drivers a ngar er ngii a Temedik Ngirblekuu, boat name a Ngesuas. Jennifer Sugiyama, Ace, Ringil Bauso, Dirty Liti, Tyrone Dial, me a INR, Ikei el Ert, mo leked er kemiu el mei er a pier, el mo er ngii a inspection, e bo er a starting line. Temedik Ngirblekuu, INR, Jennifer Sugiyama, Ringil Bauso, Tyrone Dial. Me a Rayson King, Rayson King. Ladies and gentlemen, for our guest, I'm just wanna inform you that the course is a 3-mile course. So one lap is 1.5 mile. If you do the full lap, it's 3 miles. So if you are standing here and then you see the island over there, that's how long it is. Once again, category 1, utility. Oh. One, two, three, four boats. Boat driver by, oh, wait. Let me announce the boat name. Ngesuas, INR, Ace, and Dori Lili, and Tyrone Dial, please approach. Ladies and gentlemen, these are called utility boat, meaning it's a fisherman boat. So don't be surprised. A kulengit er a ngike el starting boat el mei el omuchel er tia el first el event er kid. So our first event is two laps, ladies and gentlemen. Our first event is two laps, meaning they're gonna start here, half mile out there, come back, return, two laps. Sel mo mes el bedul a Imeliik, e mla start er sel first category, utility, 85 horsepower. Two laps, two laps. A telii, aikei a ngera el horsepower el remurt er chelecha el taem? 85 horsepower. A drivers. Di four a bra ngur er ngii a lak el uid. Four cylinder, yes. Ngar er ngii a Temedik Ngirablekuu, Jordan Ewat, Aldrin Telei, Rengiil Bauso, me a Rayson King. Tirke el boat operators. Tirke el omekall el alert. So, ladies and gentlemen, this is a two lap for the 85 horsepower. Uaisei ng diak a telii? Uaisei. Two laps for the 85 horsepower, ladies and gentlemen. Once again, ladies and gentlemen, let me welcome you to the Japan Palau Friendship Bridge. I am your host, the captain. Look alive, look alive. Airai, let me hear you scream. Airai is sleeping. Koror, let me hear you scream. Ladies and gentlemen, the Palau Boating Association proudly present the 30th Independence Day event, brought to you by Palau National Government, Suruoleng and Sons, IPNE Palau, PPUC, Palau Shipping Company, Blue Bay Petroleum, Erusia, Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, HOD, JICA, HR Committee, moikai ne. HOD, BIF and CA Committee, HTD and R&E Committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, Koror State Government, Senator Salvador Tellames, number 3, ladies and gentlemen. Edwin Aurung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9, ladies and gentlemen, and Senator Topps Singino. Once again, coming to you live right here. E se sola e domes e ngike el ua kuchei a mla moit a demel. Ng diak kudengei ngak a mla trim, ng diak a kmal omoik. Coming, coming. Aldrin, Aldrin, ngka kid a kuchei, bsa prot, bsa prot. Oi, ngka kid, oi, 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 me kmeed, e me kmeed. A kmal di mluluches e ng diak el kosochert. Gentlemen, these are the first round. This is the 85 horsepower. This is our utility boat, meaning it's a fishing boat. Most likely, those boats are like 18 or 23 with 85 horsepower. Yamaha. Gentlemen, Yamaha. So once they return, that's gonna be their last lap. Looks like Aldrin is leading the race. di kuuchais er tia el seked e ak mo tia kid el tento el ngar tiang, el sponsor er ngii a Senate, a sel obis er a Senate, me a lsekum me kau a ousbech el dengchokl, e soam el kora ungil a biu er kau, e mo outekangel el mer tia kid el tento el kngar er ngii. Ochoi, ngar tia el melekoi, birthday. A leko ng tento er a remechuodel el sponsor er ngii a rechad er a Senate. O, e tirka di mengademok me ng diak kudengei el kmo ng ngar er ngii a barbecue er tir, ng diak. E a Ngirongor a ngar tiang el serve a Imeliik el ralm. Once again, ladies and gentlemen, coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge. I am your host, the captain. Look alive, look alive. Airai, let me hear you scream. A rechad er a Irrai me a Iwaiwa. E doureng a sulir a rechad er a Marino el dirrek me a Koror State Rangers el dirrek el ngar er a safety. Don't drink and drive, e. Uaisei, ak nguu a leuiu el mesang a ngka me kuk el announce er kid e. Sel mo mes er a bedul a ungil a dits, e sel kot el ert. This will be the final lap. Aldrin Telei, followed by Rengiil Bauso. Get third place, Rayson King. Sel ua mes er a bedul a tia el pavilion er a Ngatei, kede nguu a techall el kumsa a director er a MOJ, Public Safety, me ng mo open a race er kid. The first category, finish the race with a checker flag. Ngka kid a race el mera el mei. Me a le kaiuked. First place, Aldrin. Followed by Rengiil, number 2. Director Curtis Elop. Oba checkers flag. Sel number 3 el ert el blo el kedang er a finishing line. Rayson King, number 3. Temedik. Tyron Edial. Followed by Jordan Ewat el mera el mei. Final boat, Jordan Ewatel. Se next el category, Utility 4. Ki olengit er a Aldrin Telei, Tyron Odial, Jennifer Sugiyama, Alson Ngiraiwet. Meleked er kemiu. Aldrin Telei, Tyron Odial, Jennifer Sugiyama, Alson Ngiraiwet. Sei sel category 2, Utility 4, two laps. For your information, ladies and gentlemen, we have only one and the only female on this category, Jennifer Sugiyama. Moleked er kemiu, moleked er kemiu. Once again, let me take this opportunity and acknowledge our sponsor for this 30th Independence Day boat racing, brought to you by Palau Racing Association. I am your host, the captain. Look alive, look alive. Our sponsor, Palau National Government, Surangel and Sons, IPNE Palau, PPUC, Palau Shipping, Blue Bay Petroleum, Erusia, Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, HOD, JKN, HR Committee, HO, this is the House of Delegate, I believe so. CPN, the committee, and BIF, and Delegate Telei. HOD, House, yes, of course, committee. Again, HTD and RE committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, like no other island dream, Koror State Government, thank you, thank you. Senator Salvador Tellames, number 3, Edwin Ongerung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9. We are live, ladies and gentlemen, and Senator Tap Sungino. Once again, welcome and thank you for coming. Category 2, Utility 4, boat drivers, Aldrin Telei, Tyron Adial, Jennifer Sugiyama, Alson Ngiraiwet. Meleked er kemiu, mo start a race. Thank you, ladies and gentlemen. The Utility 4, aki mengiil er a Aldrin Telei, Jennifer Sugiyama, me a Alson Ngiraiwet. Four el air, two laps. A Telii, ka mo iudii tia el motor er a Merikel. This boat, motor er a Belau, se, this boat coming is broken fast. Tia el ert el mera el mei a telemall er a rurt. Kom mla rongesii. I got you, Beverly. Category 2, Utility 4, Jennifer Sugiyama, Dairon Dial, Alsen Ngiraiwet, Aldrin Telei. Okay, check me a starting line. Mara Aldrin. Ale di me ak sei, e del secure sel buai e domuchel a race er kid. Both drivers a ngar er ngii a Rayson King, omekall er tia kid el 150 horsepower Evinrude. Ngar er ngii a Jennifer Sugiyama. Ngar er ngii a Alson Ngiraiwet. Ngar er ngii a Dairon Dial. Tia sel utility 4, two laps. E President, mo tokang el nguu a ertekal mer tia e mo omuchel a race. Ak di ouchais er tia el seked, President a mle ta el taem el omekall a ert e silebek. Me a ochellel er a Senator Ngirchebangel a kmo ng diak a mluut el omekall a ert. E ngka kid el kuk mla lmuut me omekall a ert. Te ngar er ngii a rechad er a Marine Law. Pace boat, pace boat, hale donga confirm er a remuul a buoy e domuchel. Okay, mla mo ungil. Sebeched el omuchel. Thank you. Uaisei kid a mo omuchel sel next el category er kid. Me a Usachebliu. Sei a pace boat a mla start. Sel green el banderang sel beriau e ng omuchel a race er kid. Announcement el leko er kemiu el ngar er a bebul a did. Kom di merael el diak a stop. Diak a mngar tia el rubak me mlid a komi el meriou, te ngar er eou el mla obet a basbas. Sulang. Mla muchel a race. Utility 4, category 2. First boat, Jennifer Sugiyama, followed by Rayson King, Alson Ngiraiwet, Tyron Odial. Once again, ladies and gentlemen, this is the category 2 for the utility boat. This is a 150 horsepower and above. In the front line, I'm sorry, I don't have my class at the moment, but if the lady, then that's Jennifer. Uaisei, uaisei, Airai, let me hear you scream! Sel domes e te mla chengelakl. Aki ousbech a Rangers, se ousbech a rescue alert el ngar er a Mobdai Ngesaol. First lap, domes a Jennifer Sugiyama, ng oba medal a omerael, followed by Tyron Dial and Rayson King, number 3. Utility 4, category 2. Atli, Jennifer a kmal cheroid, kmal moit a debel. Ka di msmedakl el kmo ngera el bera el ousbech er ngii. Broken fast. Here comes the first lap, Jennifer Sugiyama. Tyron Radial. Rayson King. Category 3, me a lechub e de mei er a pavilion e register e ua mtobed e mo er ngii a inspection. Category 3. Ngar er ngii a Ashley Omelau, Aldrin Telei, Tyrone Vial, me a Gordon. Category 3. Step up, step up. Atri, atri, ka msodii ngkang, ka ta el merael mei el broken fast. Sel domes el bedul a Ngesaol, el di kosisiu a blo bechel e kleit. Jennifer Sugiyama a mla mo merael. Ai me a lmuut el oleked e domes e se ng techa ongeru me a techa ongedei. Jennifer Sugiyama. Ongo racer number 2. And then followed by Dairon Adial. E lak duk menga techall el kuk sa one member NOC er a Wallis and Futuna. Ngii a ngklel a Valentino el mo finish er tia el ongeru el race er kid el oba checkered flag. Let's welcome Valentino from Wallis and Futuna. Number 1, Jennifer Sugiyama. Coming in, number 2, second place, Rayson King. Followed by Tyron Vial, third place. Thank you, sir. Uaisei a telii, e kom mo tirke el mo er sel category 3. Please, ber tia me check a er tirke kemiu. E ngka kid a dai Toriol Tobedong me please, bo er a bkul a rael. Once again, coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge, brought to you by Palau Boating Racing Association. I am your host, the captain, Irai. Let me hear you scream. A rechad er a Irrai me uai. Koubror, let me hear you scream. O, kemiu a mo uodel, me krengesemiu el oldiu. Look alive, look alive. Coming to live right here at Japan Friendship, Palau Friendship Bridge, coming, what up today? E di acknowledge er a sponsor er kid er a event. Palau National Government, Shirley and Sons, IP&E, PPUC, Palau Shipping, Blue Bay Petroleum, Eurasia, Topside Service Station, PNCC, o, me a Belau me a Belulechab. PIDC, IR Company, House of the Delegate, JGA and the committee, House of the Delegate, CPC and committee, HOD, House of the Delegate, CA committee. One more, HOD, House of the Delegate, and R&E committee. Senator Rukebai Inabo, Palau Pacific Resort, celebrating over 30 years like no other island dream. Keep it clean and green. Koror State Government, Senator Salvador Tellames, number 3. Edwin Aunung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9 on the radio, and Senator Topps Singino. Ladies and gentlemen, let me welcome you. And again, and thank you for coming. I am your host, the captain. Let me hear you scream. Category 3, Utility 6, two laps. Coming up, our next category at the Utility 6. Ashley Omelau, Aldrin Telei, Tyron Adial, Gordon Iwetong. Category 3, Utility 6. Ashley Omelau, Aldrin Telei, Tyron Adial, Gordon Iwetong. Once again, ladies and gentlemen, for the non-Palauan speaking guest, again, let me thank you for coming and welcome. I'm Captain Ernest Tokori will come up. So, athlete, please, mo ouchais er kid el kmo next el category ngera el horsepower. Utility 6, V6. So, gentlemen, V6 meaning six a berangu er ngii. So, me kom mad er a omenged e ko el medengei el kmo six a berangu. Ng di diak, o, e ngka el oba kmo el kmo six a bambungel, ia. Kmal ungil, kmal ungil. Two laps. G. Two laps. Athlete, ka mo ouchais er tirka el seked el kmo ta me a tang a mo er tia el category. Utility 6. Two laps, a ngar er ngii a Ashley Omelau el omekall er a OB. Aldrin Telei, omekall er a Ace. Tyron Adial. Gordon Iwetong, omekall er a Busongei. Once again, ladies and gentlemen, in celebration for the 38th Palau Independence Day, Palau Boating Racing Association proudly present the boat race. Brought to you by Palau National Government, Surangel and Sons, IPNE, PPUC, Palau Shipping Company, Blue Bay Petroleum, Eurasia, Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, House of the Delegate, JKNR Committee, CPN Committee, BIFN Committee, HSNCA Committee, NRNE Committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, serving over 30 years. Koror State Government, Senator Tellames, Salvador Tellames. Let me repeat that. Senator Salvador Tellames, number 3. Edwin Ongerung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise. Announcement. Ngar er ngii a mlai el plate er a Ngchesar, blak el Harrier 969. Please move your car. Ngchesar plate 969, blak el Harrier. Please move a mlim. And again, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9, and Senator Tab Singino. Look alive, look alive. Coming to life right here at Japan Palau Friendship Bridge, Airai. Let me hear you scream. A rechad er a Irrai me a Iwaib. Koror, let me hear you scream. There you go. Say the race will start. You see the pace boat. Green flag up. Bubble. We start. False start, false start. False start, oi. Oh, false start, false start. information, ladies and gentlemen, this bridge was built in 1994. Our first bridge was built in 1977. I was still 3 years old when the first bridge was completed. And this bridge was built in 1994. So, our first race was held here in 1994, ladies and gentlemen, for your information. Boat location, boat location, kosiik er a Black Label. Captain osiik er a Black Label, boat location. Please call me, 770-7578, Captain, Black Label. By the way, ladies and gentlemen, there are a lot of booths around under the bridge. Please check it out. Buy your coconut, buy your water, buy your drinks. Also, they have food. Mla start er a race. Category 3, Utility 6. A 3, ka msodii tia el Utility 6 category. Tia kid a Gordon Iwetong, Tyron Nadial, Ashley Omelau, Aldrin Telei. A Telei, ka msodii a tia el category se utility, tiang B6 and B4. Yes, it is B6, aike el 150 horsepower. 150 horsepower, ladies and gentlemen, meaning they have four, six spark plug. Two laps. Two laps. Gentlemen, two laps for this category. Two laps. Again, for your information, this course is a 3-mile course. So, one length is 1.5. If you make a full length, it's a 3-mile course. E di ko uaisei er tia el seked e ak mo tia kid a tentor a Senate el ngar tiang, me sebechir el mei me kom dengchokl a lsekum kom mla retire. Lsekum kom mla retire, e kora tia kid a tentor er a Senate el ngar tiang, el bo loruul er ngii a rechad er a Senate. Once again, ladies and gentlemen, coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge, proudly presented by Palau Boating Racing Association. I am your host, the captain. Look alive, look alive. Airai, let me hear you scream. Ui, a rechad er a Irrai a mei uai. Once again, ladies and gentlemen, let me acknowledge our sponsor for this event, Palau National Government, Surangel and Sons, IP&E Palau, PPUC, Palau Shipping, Blue Bay Petroleum, Russia, Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, House of the Delegate JKNAN Committee, House of the Delegate CPCN Committee, House of the Delegate PIFN Committee and Delegate Tellei, House of the Delegate HSN Committee, House of the Delegate NRNE Committee, Senator Rukebai, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, celebrating over 30 years like no other island dream. Keep it clean and green. Koror State Government, Senator Salvador Tellames, number 3, Edwin Ongerung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9, coming to you live right here, gentlemen, and Senator Topps Singeo. Once again, thank you for coming, and I welcome you to the 30th Independence Day boat race. Oi, me ta er a First lap. Ladies and gentlemen, once again, coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge. I am your host, the captain. My number is 770-7578. Only text, don't call. Me no more airtime. A race el mla er sel bo el mo dula Imeliik. This is the final lap. Sei a domes el tir el chengelakl e ng Aldrin a oekulel a Gordon, Gordon a medal a number 1, e ng Aldrin number 2, ngika kid a ongedei el merael mei, Ashley Omelau. E Ashley, di kuuchais el kmo sel oekulel el ert, sei a sponsor er ngii a Busonge. Uaisei. Ngike el omekall a Gordon. Uaisei. Ngike mekngit a license er ngii, me check er a buik er a Marine Law me check a license er ngii. Tia sel number 4 el ert el omekall er ngii a Dairon Dial. On the checkers flag is Mr. Michel from Wallis and Futuna. Final lap with the finishing, Mr. Gordon Iwato. Followed by Busonge. Aldrin Tellei, number 2. E Ashley, ak mla mengedecheduch er a daitorio, sel bo lemei a kubengkel ngar er a ert. Number 3, Ashley Omelau. Ashley, e tia ko di delongeled, ngka el Ashley a leko msal revenge er a Gordon, ng di ngika kid a mla mo medengei, ng diak el sebechel. Once again, ladies and gentlemen, coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge. I am your host, the captain. Palau Boating Racing Association proudly present the 30th Independence Day Boat Racing. Number 4, Byron Dial. Next el category. Category 4. 0 to 35 horsepower. Ricky Simeon, Ringil Bauso, Dong Ngiraterang, Ivan Blessam. Moleked er kemiu el mei er a pier el bo er ngii a inspection. Ricky Simeon, Ringil Bauso, Dong Ngiraterang, Ivan Blessam. While a dongil a next el category, e a Rangers me a rebulis a ngar sel merek sel buoy, e di klou el announce. Tirke el mo mngai desechal a ngar er ngii a Ricky Simeon, Ringil Bauso, Dong Ngiraterang, Ivan Blessam, moleked er kemiu. Tirke el announcement el mo er a mlai el melenget. A lsekum a Ngiralulk a ngar tiang e bo lmove er sel bla lomekall er ngii. Ngiralulk. sei mla mo ungil a buoy. Sel category 4, Ricky Simeon, Dengil Bauso, Tongil Atrang, Ivan Blossom. One lap e. Director Tadao. One lap. Oi, sel 25 horsepower. Ua sei kid. Ngar tia el mo er sei, me one lap. Once again, kmal mesaul sel obis er a Senate el mle provide a tento el mo er a remechuodel me a special. Thank you. Hey, one lap. Me a le uaisei ngar er ngii a Ringil Bauso. Ngar er ngii a Ringil Bauso, Ricky Simeon, Dongil Atrang, Ivan Blessam. Sel omekall er ngii a Ringil Bauso, a Belau Force 1. Ngar er ngii sel omekall er ngii a Dongil Atrang, Real Express. Sel omekall er ngii a Ivan Blessam, the IDC Express. Tiang a one lap e 35 horsepower and below. Kemiu el ngar er a did, kom di merael, ng diak a mo dorsang. Bo beteng er a rail. Oi, kau el ngar er a did, bo beteng, mo er a rail e lak a ngar er a rail. If you ever change your mind about leaving me behind. Once again, ladies and gentlemen, our next category is category 4. This is a 35 horsepower. There are four officers on the board. Driver Ricky Simon, Ringil Bauso, Do Ngirngerang, and Ivan Blessam. Sponsored by Ricky Simon, Abi Mido, Floor Leader Dwight Ngirmang, and PIDC Senator Umi Sengebau. Correction, ladies and gentlemen, my bad. For category, this is a 0 to 35 horsepower. Boat driver, Ricky Simeon, Ringil Bauso, Duo Ngiratrang, sorry, and Ivan Blessam. Boat name, Belau Force One, Ringil Express, and PIDC Express. Sponsored by PIDC and Senator Umi Sengebau. Sel domes el mo bedul a uchul a did, e ungil a did, e tia kid a kot el chert el merael mei. Belau Force One, Rengiil Bauso. Sponsored by Albi and Midol. Sel ongeru el chert el omekall er ngii a Evan Blessum, boat name a PIDC Express, sponsored by PIDC and Senator Umiich Sengebau. Sel ongedei el chert, me a sel ungil a did, Bo Ngiratelang, Real Express, sponsored by Floor Leader Dwight Ngirmach. Kemiu el ngar tia el uchul a did, kemiu el rael e lak moising. I'll take you with me in my heart. And I really pray the Lord my soul to keep. And maybe just one. E di mla, sel kot el chert, te mla mei a compete er tir el bo el mo bedul a Imeliik. A mlo er a finishing line. Sel ongerung a mla cover sel third el buoy. Sel ongedei a mla cover sel kot el buoy er a mo bedul a Imeliik. Me a di osisiu a bla bechel, Rengiil a oeak medal. A Evan ongerung, Bo ongedei. And I'm wondering, oh, sweet darling, what did I do to deserve it? Rengiil Bauso, Belau Force One. Your angel eyes through my way. If only I had the world, I give it all to you. So I give it all to you. If only I had the world, I give it all to you. So I give it all to you, baby. Second place, Ivan Blessum, sponsored by PIDC and Senator Umiich Sengebau. Sei sel ongeua el chert el mla er a ungil a did. Se number 3 a mla me complete er a course. Bo Ngiraterang, Real Express, sponsored by Floor Leader Dwight Ngiramat. A telii, e di kuk ta er tia el, e di kuchais e kmo se a rechad er a hospital a ngar tiang, el ngar er ngii a ralm el ngar sei, el kmal mekeald a beluu, please, le bo er sei el mlo lem a ralm. Our next race, category 5, 36 to 50 horsepower. Ngar er ngii a John Simeon, Clint Madraluib, Kyle Kyota, Tyron Rodial, Ulu Sebal, Ngotel Uera. John Simeon, Ngeloku. Me a Clint Remedecheluib, MSG. Carl Kiota, Grassroots. Ulusebal, Max. Moleked er kemiu me di el finish tia el race e de mo er a next el category. Tia el number 4, tia el category 4. 0 to 35 horsepower. Ricky Simeon. Sponsored by Ricky Simeon. Kede mo er sel category 5. 36 to 50 horsepower, one lap. Ngar er ngii a John R. Simeon, lomekall er a Meloko. Clint Madraluib, lomekall er a MSG. Kyle Kiota, lomekall er a Grassroots. Tyrone Dial. Ulusebal, lomekall er a Max. Me a Ngotel Uehara, lomekall er a number 26 for Senate. Pace boat. Kom di confirm e te secure, secure, start a race. One lap. One e six el ert. Category 5, John R. Simeon, lomekall er a Meloko. Clint Madraluib, lomekall er a MSG. Kyle Kiota, lomekall er a Grassroots. Tyrone Dial. Ulusebal, lomekall er a Max. Ngotel Uehara, el omekall er a number 26 for senator. Ricky Simeon. Ricky Simeon. Correction, John Simeon. Category 5, John R. Simeon, omekall a Melok, sponsored by John R. Simeon. Clint Badraluib, omekall a MSG, sponsored by Rodney Kazuma. Kyle Kyota, omekall a Grassroots, sponsored by Jesse Sakuma. Tyrone Redial, sponsored by Silhouette Redial. Ulu Sebal, omekall a Max, sponsored by Senator Umiich Sengebau. Ngotel Uehara, omekall a number 26 for Senate, sponsored by Moses Uludong. Category 5. Kyle. We're starting line. One lap. Kemiu el ngar er a did, el mera el bebul a did. Kom di merael e diak molab a rael me melubs a ngar er eou, e kom melub. Me uaisei a close er a did, mo diak morael. Domes el bedul a starting line, e mla mo er a green flag, green flag down, mla start a race. Category 5. Ngar er ngii a John R. Simeon el omekall er a Melok, Clint Madracheluib el omekall er a MSG, Grassroots el omekall er ngii a Kyle. Sel momes e ngii a Clint Madracheluib el oba number 1. Ngotel. Kyle and John R. Simeon. Keep walking, diak mo stop er a bebul a did. Tia announcement el mla er sel booth er a BOA me a PCC. They're giving away free plants. Free el dellomel el ua el fruits, aika el rodech el kall, dellomel el mo rodech a kall. Kuabang, medung, Beverly, a di mo er. Me a meradel, me a lsekum soam e dellomel, e mo ousers, e bo er seikid el booth er seikid, sel ngar er a uchul a did el blai. E menga delmeliu. One lap, one lap, tia el category 5. Okay, okay. Category 7 a next el race, mo mengedmokl er kemiu. Mo er kemiu me a bo lemerek a tang e domuchel. Ngar er ngii a Lawrence Yalap. Temdik Ngirblekuu, John R. Simeon, me a Titus Inacio. Category 7. 85 horsepower. Last night you called. You called me by her phone. You know, you said I heard you, heard you wrong. See, the it was so, so wrong. Mister No Good Man, don't tell me this. Mister No Good Man, don't tell me that. Mister No Good Man, don't tell me lies. Mister No Good Man, I'll say goodbye, yeah, yeah, yeah. I clearly remember the day you promised me to love only me. But they say you always with her. What is the matter with this thing? I think I've been crazy. Can anybody help me now? I'm getting tired of all this sin. Last night you called, you called me by her phone. You know, you said Aidem er a Lemei, sel domes e bedul a Aidaisai, me a lengelakl er a ungil a did. Teletelel a Byron Dial, oba medal omerael, followed by Grassroots Kyle. E ng Ulu, Ngotel, Clint, Ricky. Assalamu alaikum. Keep walking. No standing. You walk. Move, move. Alaikum assalam. Can anybody help me now? Make me see the light of day. Mister No Good Man, don't tell me this. Mister No Good Man, don't tell me that. Mister No Good Man, don't tell me lies. Mister No Good Man, I'll say goodbye, yeah, yeah. Mister No Good Man, don't tell me this. Mister No Good Man, don't tell me that. Durungal e ngar er a beluu el me lorechedii el me kmo ula dit tia race er a lemei. Meruk. Tia kid a mera el mei. Kmal tight. Close race, close race. Ulu, Max. Fire on the Dial. Grassroots. Moses Uludong, number 26. Clint Madraluib, MSG, Morrison Square Garden. Number 6, Ricky Simeon. Sponsored by Ricky Simeon. Next el race, category 7. Temedik Ngirblekuu, John R. Simeon, Titus Inacio. Lawrence Yalap. Sulang, sulang. Category 7, 71 to 85 horsepower, ngar er ngii a Lawrence Yalap, Temdik Ngirblekuu, John Simeon, Titus Inacio. Temdik Ngirblekuu a mekall er a Ngaukai, sponsored by Team Poppers and Airai Aces. John R. Simeon a mekall er a Melok, sponsored by John R. Simeon. Titus Inacio a mekall er a 79, sponsored by Kanu Sadang Inacio. Lawrence Yalap. Two laps. Four alert. Category 7, Temdik Ngirblekuu, John R. Simeon, Titus Ignacio, Lawrence Yalap. Category 7, aki ousbech a John R. Simeon, Titus Ignacio, me a Temdik Ngirblekuu, bolked er kemiu me sel domuchel a race er kid. Two laps. John R. Simeon, aki mengiil er kau. Temdik Ngirblekuu, Titus Ignacio, John Simeon, aki mengiil er kemiu, bo lsebechel a race el omuchel. John Simeon me a Titus Ignacio. John Simeon me a Titus Ignacio. Meruk, mo er a Morsei, me a Mul. E a meluk me speedo. Pace boat a mla start, green flag up. 85 horsepower. Ngar er ngii a Temdik Ngirblekuu el omekall a Ngaukai, sponsored by Team Poppers and Airai Aces. Ngar er ngii a John Simeon el omekall a Meloko, sponsored by John Simeon. Ngar er ngii a Lawrence Yalap. El omekall er a Hermit Express, sponsored by Meruk Lawrence Yalap. Tia el race a two laps. Hey, Beverly. Hold on tight. You go broken fast. Ikel tir el me a Chekab, ikel bo el mo bedul a Ngesaol. Kede olengit er a rechad el rokui me ng diak domriid. Ngar er ngii a komi el ngar er a bita er kau, me ng ua bita bla komi e bla kelebet er a daob. Thank you, thank you. Ngaukai. Number 1. Lomekall er ngii a Temedik Kibluku. Sponsored by Team Poppers and Airai Aces. Sel ongeru el ert me a compete er sel ongedei el buoy. E sel ongedei el ert a mechar sel kot el buoy er a second lap er ngii. Next el category, category 8. Padibei, lomekall er ngii a Tamedik Ngirblekuu. Sponsored by Team Poppers and Airai Aces. Raptor, lomekall er ngii a Flavin Miss. Sponsored by Flavin Miss. Max, lomekall er ngii a Grayson King. Sponsored by Senator Umiich Sengebau. Taida number 2 el ert. Finishing line. Lawrence Yala, Ngermid Express. Category 8, Padibei, Raptor, Max. Mo er kemiu. Sound check. Ladies and gentlemen, let me welcome you and thank you for coming. The Palau Boat Racing Association proudly present the 30th Independence Day Race, sponsored by Palau National Government, Surangel and Sons, IP&E Palau, PPUC, Palau Shipping, Blue Bay Petroleum, Erusia, Blue Bay, sorry, Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, House of the Delegate, JGA Committee, CPC&D Committee, BIF and Delegate Tellei, House of the Delegate, HSCA Committee, and again, House of the Delegate, NR&E Committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, Koror State Government, Senator Salvador Tellames, number 3, Edwin Ongerung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9, Senator Tab Singino, and Solvet Professional Services. E kuk ta el tia el doureng a sulir a sponsors er kid e domrot. Airai, airai. Airai side, let me hear you scream. A rechad er a Irrai me a Iuai. Okay, Koror side, let me hear you scream. Once again, coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge. I am your host, the captain. Once again, let me hear you scream. E Daitorio, mo tekoi er a captain. Drill 8, two laps. Te metik ngii el blekuu el omekall er a Badi Bay. Flavin Miss el omekall er a Raptor. Rayson King el omekall er a Max. Two laps. Salam alaikum, you guys walk. Walk, walk, no standing over there. Domes a race e ng ngar er ngii sel Max, Buddy Bay, me a Raptor. Race er a Obamdal a merael. E Buddy Bay, driven by Timothy Kibluku, Raptor, Flavin Miss. Tia kid a mla mitokl er a ikel buai el mo bedul a ngesol, e mla bedul a eungel a dit. Sel domes, teletelel a Buddy Bay, Obamdal Omerael, driven by Timothy Kibluku, sponsored by Poppers and Airai Aces. Followed by Raisin King, Lamekal er a Max, and Raptor by Flavin Miss. Tia kid a mla complete a first lap. Number 1, Timothy Kibluku, Lamekal er a Buddy Bay. Followed by Raisin King, Lamekal er a Max. Sponsored by Senator Umiich Sengebau. Number 3, Flavin Miss, Lamekal er a Raptor. Obedul a simisu, bai bo loldedii, mo sonderakl. Me a madu er a remechas, ungil a ngall er ngii, sain a ngirata, lo, e di biro. Kau ngar tia el bab kerkar. All right. Sei kid a Badi Bay el oba medal a omerael. Final lap. Followed by Racing King el omekall er a Max. And number 3, Raptor, el omekall er ngii a Flavin Miss. Final lap, Badi Bay. Number 2. Max, driven by Racing King. Sponsored by Senator Umiich Sengebau. Raptor, sponsored by Flavin Miss, number 3. Category 9. Category 9. Old school. Ngar er ngii a Billy Rekemel, Ignacio Ngiraiwet, Aldrin Telei, Ling Inabo, Calvin Johannes. Billy Dekemel, el omekall a Miss Kebei, sponsored by BJ Junior. Ignacio Ngiraiuet, el omekall a 747 Kedam, sponsored by Ngardmau State Government. Aldrin Telei, el omekall a Ace, sponsored by Ace Construction. Ling Inabo, el omekall a Tebang, sponsored by Tebang Wood Carving Shop. Calvin Johannes, el omekall a Grassroots, sponsored by Senator TJ Remengesau. Tiang a category 9, old school. Category 9, old school. Tia el 747 Kedam a lomekall er ngii a Rul Debedebek. Once again, right here at your night market, Ewu Central Park. Two laps. Number 24, Tebang. Kemiu el ngar er a bebul a did a di merael, ng diak a mo dechor. Category 9, old school, two laps. Ngar er ngii a Billy Rekemel, el omekall a Miss Kebei, sponsored by BJ Junior. Rul Debedebek, el omekall a 747 Kedam, sponsored by Ngardmau State Government. Aldrin Telei, el omekall a Ace, sponsored by Ace Construction. Ling Inabu, el omekall a Tebang, sponsored by Tebang Wood Carving Shop. Calvin Johannes, el omekall a Grassroots, sponsored by Senator Remengesau. Tia category 9, old school, two laps. Five el ert. Two laps. Five el ert. Billy, Rul, Aldrin, Ling, Calvin. Sel category 10, mengetmokl er kemiu. Category 10. Ngar er ngii a Rul Franz, Temdik Ngirbleku, JD Ichiro, Patrick Aikiwo, Denisio Mariur, me a Billy Rekemel. All right. Ultuil el metauk. Night market. Hello? Happy payday Friday, everybody. Hey. Hope everybody's having a good time. Make it rain. Green flag up. Mla meriou, mla start a race. Ngar er ngii a Aldrin Telei, Calvin Johannes, Rul Franz, Billy Boy Rekemel, Ling Inabo. 747 kedam, sobekang. Ladies and gentlemen, let me welcome you and thank you for coming. Palau Boat Racing Association proudly present the 30th Independence Day Race, brought to you by Palau National Government, Surangel and Sons, IP&E Palau, PPUC, Palau Shipping, Blue Bay Petroleum, Eurasia, Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, House of the Delegate, JGANR Committee, CPCND Committee, BIFN Delegate Tellei, House of the Delegate HS and CA Committee, House of the Delegate RNR and E Committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, Koror State Government, Senator Salvador Tellames, number 3, Edwin Ongurung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9, Senator Tab Singino, and Soviet Professional Service. Ladies and gentlemen, I am your host, the captain, Ali Belau. Look alive, look alive, coming to you live, right here at Japan Palau Friendship Bridge, Airai. Let me hear you scream. Koror, let me hear you scream. Thank you, thank you. Billy Rekamel, mla lengelakl. It's our first boat. Aldrin Tellei, Ace, sponsored by Ace Constructions, Engling Inabo, sponsored by Tebang Wood Carving Shop. Di reminder, announcement, reminder mo er a rechad el booth. Tia el Koror side. Tia mla er a obis er a Rangers el mei, mo merael, el uaisei clean a booth er kemiu, e mngai a komi. Sulang. Kemiu el ngar er a belngel a did. Merael e lak mdechor tiang. Walk, walk, walk. Tia kid a Billy Boy Rekamel. Miss Kebei, sponsored by BJ Junior. Aldrin Tellei, lomekall er a Ace, sponsored by Ace Construction. And number 3, Aling Inabo, lomekall er a Tebang, sponsored by Tebang Wood Carving Shop. sponsored by PJ Junior. Number 2, Ace Construction, Aldrin Telei. 3, Tebang. Aki olengit er tirke el mo er a category 10, 150 to 200 horsepower. Ngar er ngii a Rul Franz, Timothy Kirblekuu, JD Ichiro, Patrick Akiwo, Denisio Mariur, Billy Rekemel, Molked er kemiu. All right. Kim Sangwen. 747 Kedam. Lomekall er ngii a Rul Franz. Once again, right here at your Palau night markets. Final lap er a Calvin Johannes, sponsored by Grassroots Senator TJ Remengesau. Category 10, Rul Franz, Temdik Ngiblekuu, JD Ichiro, Patrick Akiwo, Denisio Mariur, Billy Rekemel. Molked er kemiu. Me a inspection e domuchel a race. Remembering the times when you were making So, category 10, three laps. Ngar er ngii a Rul Friends, lomekall er a Princess Aliang, sponsored by Jean Larson. Temedik Ngirbelekuu, lomekall er a Mochung, sponsored by Team Poppers and Airai Aces. JD Ichiro, lomekall er a Tanosi, sponsored by Oilo 2024. Patrick Clay, lomekall er a Max, sponsored by Senator Secilil Eldebechel. Denicio Mariur, lomekall er a 535, sponsored by Jenkins Mariur. Billy Rekemel, lomekall er a Miss Kebei, sponsored by BJ Junior. Three laps. Tiang a 200. All right, once again, the dance floor is open. Shout out to Jeff at the MJ booth. All right, once again, right Green flag up. Last start. Sel domes el bedul a ungil a dit. Te mla me Mochung, te medik e blekuu. Followed by Patrick Aikiu el omekar a Max. E ng Billy Rekebei el omekar a Miss Kebei. E ng JD Ichiro el omekar a Tanosini. Tanosi. Mochung, te medik e blekuu. Sponsored by Team Poppers and Airai Aces. Miss Kebei el omekar er ngii a Billy. E ng Max el omekar er ngii a Patrick Aikiu. Tanosi, driven by JD Ichiro. Ta el category 10. Ngar er ngii sel chert er a Princess Aliang el omekall er ngii a Rul France, sponsored by Jean F. Larsen. Te mdi Ngireblekuu el omekall er a Mochung, e kid mla lengelakl, sponsored by Team Poppers and Ira Ace. Jade Ichiro Tanoshi, sponsored by Oilo 2024. Patrick Aguio el omekall er a Max, sponsored by Senator Secilil Eldebechel. Billy Rekemel el omekall er a Miss Kebei, sponsored by BJ Junior. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. I only want to see you laugh in the purple rain. Patrick Aguio, sponsored by Secilil Eldebechel. Miss Kebei, sponsored by BJ Junior. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Say purple rain, purple rain. I only want to see you laugh in the purple rain. Woo! Last lap, sei a Mochung el mla mitokl er a ikel buai er a Imeliik. Grassroots Max, driven by Patrick Akio, sponsor er ngii a Senator Secilil Eldebechel. Tili Rekemel, lomekall er a Miss Kebei, sponsored by BJ Junior. Tia kid sel Mochung Shakers. Tia kid a number 2 el merael mei. Patrick Akiwo, lomekall er a Max, sponsored by Grassroots, me a Senator Secilil Eldebechel. Tili Rekemel, coming third. Lomekall er a Miss Kebei, sponsored by BJ Junior. JD Ichiro, lomekall er a Tanoshi, sponsored by Oilo 2024, me a Grassroots. Kede mo er a category 11. Category 11. Ngar er ngii a Aldrin Telei, lomekall er a Ace, me a Barrett Reader, Miss Independence. Aldrin Telei me a Barrett Reader. Moleked er kemiu. Miss Independence. Mle fruit salad, e chelechang mla mo crab salad. Aldrin Telei, aki mengiil er kau. Aldrin Telei, aki mengiil er kau, Ace. Okay. Ladies Once again, in R&E committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, Koror State Government, Senator Salvador Tellames, number 3, Edwin Orung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise. TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9. Senator Tab Singino, and Solvet Professional Services. Once again, ladies and gentlemen, let me hear you scream. Okay. Sel tia el category 11 a mo cancel, e kede mo er a category 12. Sel ngar er ngii a Rul France, Aldrin Telei, e a Miss Independence a mo move up el mo obengterir. Terilchet, Lul, Aldrin, Paret. 3 laps. Look alive, look alive. Coming to you live right here at Japan Palau Friendship Bridge. I am your host, the captain. Let me hear you scream. Yes. Okay, here we go. Last one, Captain. Captain, Captain, come on. Okay. Thank you. Okay. Arigato. Sulang. Category 12. Dul France. El omekar er a Bullet. Sponsored by Blossom Reng and Senator Salvador Tellames. Alvin Tellei el omekar er a Ace. Sponsored by Ace Construction. Barrett Ridep. El omekar er a Miss Independence. Aika el chert el mo mengedecheduch a 200 me a 300 horsepower. Guide shop. Yeah. Life jacket. Yeah, buddy. Pace boat. A le ngar er ngii a kerrekar el ngar er sel temel a ring sel ready el me de start a race. Ngar er ngii a change er tia kid el merael mei el race. A Barrett a diak bo lebo er tia kid el race. E mo sel open for all. Oi! Di Bullet me a Ace, two left. Three laps. place boat, ng sebechel el omuchel. Category 12. Rule France el omekall er a Bullet, sponsored by Blossom and Senator Salvador Tellames. Aldrin Tellei el omekall er a Ace, sponsored by Ace Construction. Green flag up. Ngilteblong, 300 horsepower, mla start a race. There's three laps. Yeah. Open before. Ngar er ngii a Temdik Ngirblekuu, Flavin Miss, Rayson King. Mo er kemiu, first lap er tia el category 12. Rule France. Me se bedul a Ngesaol. A Aldrin me a Akab er sel kot el buoy for his second lap. E a Rul a mla stop, picking up now. Ng lmuut el merael. Kid a Aldrin mla Akab er sel red el buoy, sel number 3, merael mei. Rul France. Omkar a Bullet, sponsored by Reng Blossom and Senator Salvador Tellames. Aldrin Tellei el omkar a Ace, sponsored by Ace Construction. Final lap. Kid a Rul France me a Kabesel last el buoy, mo bedul a Imeliik. Whoa. Bullet, Rul France. Sponsored by Blossom Reng and Senator Salvador Tellames. Ace Construction, sponsor a Aldrin Telei. Second place. Up and before King. David Miss. Dominic. Two laps. Two laps. Flavin Miss, Raptor, aki mengiil er kau. Flavin Miss. Miss Belau Raptor. Ngar er ngii a race and king el omekall er a Max. Te medik Ngirbelenguu el omekall er a Body Bay. Category 13, open big four, two laps. Te medik Ngirbelenguu el omekall er a Body Bay, sponsored by Team Poppers and iRice Aces. Flavin Miss el omekall er a Raptor, sponsor Flavin Miss. Race and King el omekall er a Max, sponsored by Senator Secilil Eldebechel. Open V6. Ngar er ngii a Barret Ridep, Rul Franz, Te medik Ngirbelenguu. Green flag up. Mla mei a banderang. Max, Body Bay, Raptor. Sel domes el bedul a eungel a dit. Sel first lap. E ng Badibei Temedik, Ngebleku. Flavin Miss. E ng Rayson King. Badibei. Close race a delongelel a two me a three, Rayson me a Flavin. That's the final lap. Wait, wait, wait. Tia kid a enter a Badi Bay el omekall er ngii a Timothy Ngirblekuu me er a finishing line. Number 1. Close race, a delongelel a Raptor me a Max. Raptor, Flavin Miss, followed by Max in row number 3. E lak de mo er sel Open V6, Barret Ridep, el omekall a Miss Independence, sponsored by Malaitu Lentias Enterprise. Rule France, el omekall a Bullet, sponsored by Blossom Reng and Senator Salvador Lams. Timothy Ngirblekuu, sponsored by Poppers and Airai Aces. Barret Ridep, Rule France, Timothy Ngirblekuu. Open V6. Lawrence. Two laps. Bare Tridep. Two laps. Two laps, Barret. Open V6, flag up. Ngar er ngii a Timothy Kebluku, Barrett Ridep, Rul France. Go! Prepaid card el di berri. Tia kid a crab salad el oba medal a merael. Miss Independence, Barrett Ridep. Rul France, Timothy Kebluku. E mla kabra a boy me a dultiang, still Miss Independence, Barrett Ridep. Rul France, Timothy Kebluku. Final lap, Baret Ridep, Miss Independence, followed by Rul France Bullet. Wave, wave, wave at the drone. Take it out. Sei kid a Miss Independence, mla kau er sel last el buoy. Followed by Rul France. Baret Ridep, the Cobb Salad, Miss Independence. Followed by Rul France, number 2. Dominic Ngebleku, coming in third. E le kid a mo er sel last el category er kid, open for all. Ngar er ngii a Baret Ridep. Ngar er ngii a Senator Mason Whipps, Superman. Ngar er ngii a Rul France, Bullet. Me a President Whipps el ngar er a Spanking Twin. Spanking Twin, sponsored by Mason Mercury. Baret Ridep er a Miss Independence, sponsored by Melaitul and Diaz Enterprise. Senator Mason Whipps, Superman, sponsored by Mason Mercury. Rul France, Bullet, sponsored by Blossom Reng and Senator Salvador Tellames. Number 3. Di kuk tia el taem e bo kuk recognize our sponsors er kid. Ngar er ngii a Palau National Government, Surangel and Sons, IPNE Palau, PPUC, Palau Shipping, Blue Bay Petroleum, Eurasia, Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, House of Delegates, JGA and HR Committee, House of Delegates, CPC and D Committee, House of Delegate, BIF and Delegate Tellei, House of Delegate, HS and CA Committee, House of Delegates, NR&E Committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, Koror State Government, Senator Salvador Tellames, number 3, Edwin Ongerung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9. Senator Top Sungino, number 7. Me a Solvet Professional Service. Open for all, Baret Ridep. Mason Whipps, Lul France, President Whipps. Round of applause, ladies and gentlemen, to five. At this time, I'd like to Open for all. Barrett Ridep, Lul France, Senator Mason Whipps, President Surangel Whipps. So open for all. Three laps. Three. Three laps. Lul France, aki mengiil er kau. One more. a HDOA, baby. Ke mera el chebechoel el di el culture shame, a klemkem, e di merorael e a el ngerngert a reng. Ke mera el chebechoel el di el culture shame. Open for all. Three laps. President Whipps el ngar sel Spanking Twin, sponsored by Mason's Mercury. Ngar er ngii a co-pilot er ngii, Len Isotov. Barrett Ridep, Miss Independence, sponsored by Malaitul and Diaz Enterprise. Senator Whipps, Superman, sponsored by Mason's Mercury. Brul France, Bullet, sponsored by Blossom Reng and Senator Salvador Tellames. Green flag up, pace boat. Go! Three laps. Hong Kong Airlines. Sel domes el bedul a ikel bo er ngii e saul. Spider-Man, oba mdal omerael. Mason Whipps, oba mdal omerael, the Superman. Sponsored by Mason's Mercury. Followed by Rule France. E ngka kid a Spanking Twin. E di mera el chelechang er ngii. Superman, Superman, Superman. Spanking Queen. Rule France, the Bullet. Tia el lertomes er ngii a Tanosini. Senator Fleming on the boat. Let's go, says Beverly. Miss Independence, Baret Fide. Superman! Senator Mason Whipps, sponsored by Mason's Mercury. Spanking Twin. President Whipps, sponsored by Mason's Mercury. Rule France Bullet, sponsored by Blossom Reng and Senator Salvador Tellames. Senator Mason Whipps, followed by President Surangel Whipps Jr., ngar er a Spanking Tween. Superman! Sel, tia di announcement. Sel category 2, utility 4, me a utility 3, 6. Category 3. Tirke el boat drivers, moutekangel el mei er a teblo el officials. Spanking Tween. Lomekall er ngii a tengakl el President Surangel Whipps Jr. Me a co-pilot er ngii, Len Isoto from Matson. Sel category 10. Moutekangel el mei er a officials table, e ngar er ngii a meeting. Request song. Number 3, the Bullet. Lul Fans, sponsored by Senator Salvador Tellames, Blossom Deng. Sei a mo orrekiolel a boat race. Happy 30th Independence Day, Palau. Tia kmal tokubets el eko er kemiu el ngar er a bita el teuachel el mla er a Frank Kyota. Ladies and gentlemen, Palau Boat Racing Association proudly present the 30th Independence Day Racing, brought to you by Palau National Government, Surangel and Sons, IPNE Palau, PPUC, Palau Shipping, Blue Bay Petroleum, Eurasia, Topside Service Station, PNCC, PIDC, IR Company, House of the Delegate, JGA and HR Committee, CPC and D Committee, PIF and Delegate Tellei, House of the Delegate, HS and CA Committee, House of the Delegate, NNE Committee, Senator Rukebai Inabo, Senator Andrew Tabelual, Palau Pacific Resort, Koror State Government, Senator Salvador Tellames, number 3, Edwin Aunrung, Palau National Olympic Committee, Eco Paradise, TMC, Palau Wave Television, Channel 24, 89.9, Senator Tab Sungino, and Solvent Professional Services, and Brian Murray. Look alive, look alive. Coming to you live right here at Japan Palau Bridge. I am your host, the captain. And thank you for coming. One more time, let me hear you scream.